Voordat ik ga spreken, Sebelum saya berbicara, wil ik eerst Pastor Chris bedanken saya mau berterima kasih kepada Pastor dat hij Chris vanmorgen in Venlo mocht spreken. bahwa tadi pagi bisa bicara di Venlo. En we zijn gezegend daar vanmorgen in Venlo. Sangat diberkati di Venlo. En dat ik ook vanmiddag hier mag spreken. Dan juga siang hari ini boleh berbicara di sini. Halleluja. Ik wil Halleluja. gewoon een open kanaal zijn van Christus. Sebagai sumber, sebagai alat untuk kemuliaan Tuhan. Halleluja. Haleluya. Kom, laten we ons ogen sluiten. Mari kita berdoa. Vader in de hemel, we zijn zo dankbaar, Heer, dat wij vanmiddag in uw heilige tegenwoordigheid mogen zijn. Terima kasih Tuhan buat kekudusan-Mu siang hari ini. Heer, we hebben zoveel reden om u te danken, om u te prijzen en u te eren. Kami sangat bersuka cita Tuhan, kami boleh memuji, menyembah Engkau siang ini. O Heer, ons hart is vol van dankzegging naar u toe, Vader, vanmiddag. Hati kami penuh dengan sukacita dan syukur kepadamu Tuhan. Heer, ten eerste, u hebt ons gered, Heer, vanuit uw duisternis, dat u ons gebracht hebt in uw wonderbare licht. Tuhan sudah menyelamatkan kami dari kegelapan kepada terang-Mu yang ajaib. Dat we in het licht, Heer, mogen wandelen door genade. Dan kami boleh berjalan dalam terang-Mu oleh kasih karunia-Mu. O Heer, niet omdat wij het verdienen, Heer, maar het is uw liefde en uw genade naar ons toe vanmiddag. Bukan karena kami layak Tuhan, tapi karena kemurahan-Mu semata-mata. Heer, ik bid, Heer, dat u dit ruimte wil heiligen en reinigen met uw kostbaar en dierbaar bloed. Doa Tuhan supaya Tuhan menguduskan, menyucikan ruangan ini dengan darah-Mu yang kudus. Heer, dat elke macht en elke kracht, Heer, wat niet thuis woont, Heer, zal moeten wijken in Jezus' naam. Segala kuasa kegelapan, kuasa yang tidak dari Tuhan, di dalam nama Yesus. Heer, dat uw licht zal schijnen vanmiddag in ieder hart vanmiddag. Dan terang Tuhan bersinar dalam hati kami. Heer, en dat elke duistere macht in Jezus' naam zal wijken vanmiddag. Segala kekuatan gelap keluar dalam nama Nu Yesus. in Jezus' machtige naam. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Amen. Amin. Halleluja. Haleluya. Weet u, ik ben hier vanmiddag om u te bemoedigen en u op te bouwen. Saya datang siang ini untuk menguatkan dan memberi semangat kepada saudara. Weet u, we gaan vanmiddag lezen. Kita akan membaca siang ini Weet u, uit Matthäus hoofdstuk 5, dari Matius pasal 5 vers 13 tot en met 16. ayat 13 sampai 16. Onze zuster gaat het voorlezen voor ons. Saya akan membaca dari Matius 5 ayat 13 sampai 16. Garam dunia dan terang dunia. Halleluja. Kamu adalah garam dunia. Yes. Jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Yes. Kamu adalah terang dunia. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Lagi pula, orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dia, sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Halleluja. Haleluya. Weet u, dat begin hier, we hebben in mijn Bijbel, de discipelen en de wereld. Di dalam bahasa Belanda dikatakan murid-murid dan dunia. Weet u, wij zijn niet alleen maar lid van de kerk. Kita bukan hanya sebagai anggota gereja saja. Wij zijn geen lid van een gemeente alleen. Kita bukan hanya sebagai anggota jemaat. Wij zijn niet alleen maar kinderen van God. Kita bukan hanya sebagai anak Tuhan saja. Weet u, de Bijbel zegt Alkitab berkata dat wij de discipelen zijn van Christus. bahwa kita adalah murid-murid Kristus. Weet u, u en ik zijn discipelen van Christus. Saudara dan saya adalah murid-murid Kristus. Weet u, niet doordat je lid bent van de kerk dat je naar de hemel gaat. Bukan karena saudara anggota jemaat gereja jadi masuk ke surga. Weet u, omdat de liefde van God en de genade van God, dat we naar de hemel mogen gaan. Tapi oleh karena kasih dan kemurahan Tuhan kita bisa masuk ke surga. Wat betekent een discipel? Apa artinya seorang murid? Een discipel betekent je bent een leerling van Christus. Murid berarti kita adalah murid Tuhan. Halleluja. Haleluya. Zeg amen. Amin. Ik hoop dat je niet alleen maar lid bent hier in de kerk. Saya harap saudara tidak hanya sebagai anggota gereja saja. Jij en ik ben een discipel in de koninkrijk van God. Saudara dan saya adalah murid dalam kerajaan Tuhan. Discipel is niet alleen maar zondagochtend of zondagmiddag. Murid bukan hanya datang hari Minggu saja atau hari Minggu siang. Morgen op je werk moet je een discipel zijn van Christus. Besok pagi di tempat kerja saudara, saudara juga tetap sebagai murid. Vanmiddag als je vrouw boos wordt moet je een discipel zijn van Christus. Nanti siang kalau suami saudara atau istri saudara marah, saudara tetap menjadi murid. Weet je, discipel betekent je wil lijken op Jezus Christus. Murid berarti kita harus menyerupai
Tuhan Discipel Yesus. betekent, ik wil in de voetstappen van Jezus wandelen. Murid berarti mengikuti jejak dari Tuhan Yesus. Halleluja. Haleluya. Weet, ik hoop dat je naar huis mag gaan vanmiddag. Ik ben niet alleen lid van deze kerk. Saya harap saudara pulang ke rumah dengan pikiran saya bukan hanya sebagai anggota gereja saja, Ik ben de discipel van de Allerhoogste God. tapi saya adalah murid dari Allah yang Maha Tinggi. Halleluja. Haleluya. Broeder Chris heeft u niet uitgekozen als een discipel. Bro Chris tidak memilih saudara hanya sebagai murid. De Heer heeft u uitgekozen als een discipel. Tuhan yang memilih saudara menjadi muridnya. Oh, in Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Oh, glorie voor hem. Glory bagi Tuhan. Weet je dat je mag zeggen, ik ben een discipel van Jezus Christus. Saudara boleh berkata, saya adalah murid daripada Tuhan Yesus. Halleluja. Haleluya. En dat we niet alleen maar beleiden, ik ben een discipel van Christus. Kita bukan hanya mengaku saja saya adalah murid dari Kristus, En dat we gaan leven als een discipel van Christus. tetapi kita harus hidup sebagai Heel veel murid mensen Tuhan. spreken, ik ben een discipel van Christus. Banyak orang berkata saya adalah murid Tuhan, Weet je, maar dat moet zichtbaar zijn in ons leven. tapi harus kelihatan dalam hidup kita. Weet je, we hebben gelezen vanmiddag. Kita sudah membaca siang ini Gij zijt de zout der aarde. bahwa kita adalah garam dunia. Weet je, de Heer willen hebben, weet je, als wij weer omgeboren zijn, dat we het zout der aarde zullen zijn. Tuhan menginginkan kalau kita sudah lahir baru, kita menjadi garam dan terang dunia. Weet je, dat we smaakmakers mogen zijn in het koninkrijk van God, beste vrienden. Kita memberikan rasa, memberikan warna di dalam kerajaan Tuhan. Weet je, als zout geen smaak heeft, Kalau garam tidak ada asinnya lagi, is het nutteloos. tidak ada gunanya lagi. Weet je, zout geeft smaak. Garam memberikan rasa. En ik geloof, weet je, God heeft ons smaak gegeven, weet u, voor naar je man of naar je vrouw toe, of naar deze wereld. Tuhan memberikan kita rasa, semangat untuk menjadi seorang istri atau menjadi suami dan untuk hidup di dunia ini. Als christenen Sebagai orang Kristen, geen poging doen om uitwerking te hebben, tidak ada usaha untuk om de wereld om ons heen, menguasai lingkungan kita, zijn we weinig waarde voor God. tapi tidak ada artinya di hadapan Tuhan. Weet je, wij moeten waarde hebben in het koninkrijk van God, beste Kita vrienden. harus memiliki harga di hadapan Tuhan, di kerajaan Tuhan. Als wij te veel op de wereld gaan lijken, Kalau kita semakin serupa dengan dunia ini, zijn we waardeloos in het koninkrijk van God. kita tidak berharga di kerajaan Ik Allah. hoop dat je niet kwaad wordt naar mij toe vanmiddag. Saya rasa saudara tidak marah sama saya. Weet je, ik kom vanmiddag niet om op je hoofd te gaan aaien. Saya akan datang tidak untuk mengurus-urus kepala saudara. Weet je, ik probeer de waarheid over te brengen vanmiddag. Saya mau menyampaikan kebenaran kepada saudara. Dat u een sterke discipel zal zijn in het koninkrijk van God. Saudara menjadi murid Tuhan yang kuat. Weet je, niet alleen maar een bezoeker elke zondag. Tidak hanya sebagai pengunjung yang setia dari gereja, Maar dat je een sterke man en een vrouw van God zal zijn. tapi menjadi orang yang kuat di dalam Tuhan. Halleluja. Haleluya. Christen moeten zich niet te veel inlaten met andere mensen. Orang Kristen jangan terlalu banyak ikut dengan lingkungan, dengan orang lain. In plaats daarvan moeten we positief mensen beïnvloeden voor Jezus Christus. Sebaliknya kita harus memberikan dampak yang positif kepada lingkungan kita. Weet u, God heeft u gered. Tuhan sudah menyelamatkan Weet saudara. u dat we een positieve beïnvloeding zullen hebben. Dat mensen tot bekering zullen komen, mensen. Kita harus memberikan dampak yang positif supaya orang lain juga bertobat dan datang kepada Tuhan. Halleluja. Haleluya. Wilt u zout der aarde zijn? Maukah saudara menjadi garam dan terang? Weet u, God heeft u niet maar zomaar gered dat je behouden wordt. Tuhan tidak hanya menyelamatkan saudara begitu saja, Weet u dat we de zout der aarde zullen zijn? tapi kita menjadi garam dunia ini En dat we het licht der wereld zullen zijn. dan menjadi terang Oh, in Jezus' naam. dalam nama Yesus. Weet u, we hebben gelezen vanmiddag. Kita sudah membaca siang ini, Halleluja. Jezus zelf heeft gezegd Tuhan Yesus sendiri berkata dat wij de licht moesten verspreiden. bahwa kita harus menyalakan terang kita. Dit is een opdracht van de Heer. Ini adalah perintah dari Tuhan, Weet je, dit is niet een opdracht van mij vanmiddag, bukan perintah dari Pak Yob sendiri, maar een opdracht van de Heer Jezus Christus. perintah dari Tuhan Yesus Weet je Kristus. dat we de licht van Christus mag laten schijnen, Kita harus menyinarkan terang Kristus, niet alleen maar in de kerk, tidak hanya di tempat ini saja, weet je, thuis in je gezin,
Tapi di rumah kita juga, op je werk, di tempat bekerja, op school, di sekolah kita, weet je dat ze zullen zien dat gij geheel anders bent dan omdat gij Christus hebt leren kennen. bahwa kita berbeda dengan orang lain karena kita mengenal Kristus. Weet je, we hebben gelezen vanmiddag, jullie zijn de zout der aarde. Kita sudah membaca bahwa kita adalah garam dunia ini. Weet je dat we werkelijk de zout mogen zijn, weet je, hier naar de wereld toe en naar je mensen om je heen. Kita harus menjadi garam di dalam hidup kita, ke dalam dunia. Halleluja. Haleluya. Weet je, Johannes 9 vers 5 zegt dit. Yohanes 9 ayat 5. Kijk even goed. Yohanes 9 vers 5. Laten we lezen. Kita harus baca Yohanes 9 ayat 5. Yes. Selama aku di dalam dunia, akulah terang dunia. Setelah ia mengatakan semuanya itu, ia meludah ke tanah dan mengaduk ludahnya itu dengan tanah, lalu mengoleskannya pada mata orang buta tadi. Amin. Zolang ik in de wereld ben, halleluja, ben ik het licht der wereld. Selama aku di dalam dunia, aku adalah terang dunia. Het licht niet is in onszelf. Terang itu yang ada di dalam diri kita sendiri. Weet je, dat is de Heilige Geest die in ons woont, beste vrienden. Yaitu Roh Kudus yang tinggal di dalam diri kita. Weet je, als ik spreek over het licht, Kalau saya bicara mengenai terang, weet je, zal ik 4 dingen met u willen delen vanmiddag. saya akan berbicara 4 hal siang ini. Over eerlijkheid naar God toe Tentang kejujuran di hadapan Tuhan, en ook naar elkaar toe. juga terhadap satu dengan yang lain. De tweede is trouw naar God toe, Kedua adalah kesetiaan kepada Tuhan, trouw naar je man en naar je vrouw toe, setia kepada suami atau istri, en trouw ook in je gemeente. dan setia di dalam jemaat. En de derde is Yang ketiga, over vriendelijkheid. keramah tamahan. En de vierde is dat je vergevend gezind zal zijn. Saudara bisa mengampuni. Halleluja. Haleluya. Dat zal ik proberen vanmiddag met u te delen vanmiddag. Kita akan coba menjelaskan ini siang ini. Halleluja. Haleluya. Jezus vertelt heel duidelijk Yesus berkata dengan jelas, wat wij gelezen hebben, apa yang sudah kita baca, dat Hij van ons verwacht bahwa Tuhan merindukan dari kita, dat wij in het licht van Christus zullen wandelen. bahwa kita berjalan dalam terangnya Tuhan. Het is de opdracht van ons Adalah perintah untuk kita en dat is ook een roeping van ons. dan juga panggilan untuk kita. Weet je, als u naar huis gaat vanmiddag, Kalau saya kembali ke rumah siang ini, dat je weet, je hebt een roeping gekregen om een licht der wereld te zijn en zout der aarde te zijn. saudara mendapat panggilan untuk menjadi terang dan garam dunia ini. Mensen denken, joh, een roeping dat je boven moet staan, alleen, weet je, als zangleider, weet je, dat je een bediening hebt. Natuurlijk, dat zijn wel roepingen, maar de allerbelangrijkste roeping is dat wij de zout der aarde zullen zijn en het licht der wereld zullen zijn. Saudara jangan berpikir kalau panggilan itu hanya berdiri depan sebagai song leader atau sebagai musikan, tetapi panggilan Tuhan itu adalah menjadi terang dan garam dunia ini. Het is een opdracht en een roeping voor zijn kinderen en zijn volk. Perintah dan panggilan Tuhan terhadap umatnya. Weet je, om de licht van Christus te verspreiden. Untuk menyebarluaskan terangnya Tuhan. Door de goede werken te doen. Dengan melakukan perbuatan yang baik. Oh, in Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Weet je, jij bent gered, weet je, om goede werken van Christus te gaan doen. Saudara diselamatkan untuk menyampaikan, untuk melakukan perbuatan baiknya Tuhan. Weet je, God is een goede God, beste mensen. Tuhan adalah Tuhan yang baik, saudara. Weet je, God is een God van liefde. Tuhan adalah Tuhan yang penuh dengan kasih. Hij is vol van goedheid en genade naar u en naar mij toe. Penuh dengan kebaikan dan kemurahan terhadap saya dan terhadap saudara. Weet je, de titels wat ik door wil geven vanmiddag is. Judul dari firman Tuhan yang disampaikan siang ini. Laat zo het licht schijnen. Biarlah terang bercahaya. Het goede overwint het kwade. Yang baik mengalahkan yang jahat. Halleluja. Halleluja. Laat zo de licht maar schijnen. Biarlah terang kita bercahaya. Het goede overwint het kwade. Kebaikan mengalahkan kejahatan. Weet je, we leven in de wereld. Kita hidup di dunia ini. Weet je, er is zoveel kwade.
banyak sekali hal-hal yang jahat. Weet je, de Bijbel zegt, de duivel komt om te slachten en te verdelgen. Iblis datang untuk menghancurkan dan merusak, Weet je, om alles kapot te maken. untuk merusak semuanya. Maar door genade dat we het licht van Christus mogen hebben in ons leven. Tapi karena kemurahan dan kasih karunia Tuhan dalam hidup kita, Weet u, het kwade is nadrukkelijk aanwezig in deze wereld. kejahatan itu benar-benar ada dalam hidup ini. Of u wil geloven of niet wil geloven, de kwade is werkelijk aanwezig aan deze wereld. Saudara percaya atau tidak percaya, tapi kejahatan itu benar-benar hadir, ada saat ini. Maar wij mogen weten, Tapi kita boleh tahu, weet je, dat Jezus de duivel heeft overwonnen op de kruis van Golgotha. Yesus sudah menang di Bukit Golgota. Weet je, hij heeft de kop van de duivel vermosseld. Dia sudah menghancurkan kepala iblis. Weet je, met Christus zijn we meer dan overwinnaar. Karena Tuhan lebih daripada pemenang. Is dat niet wonderbaar, mijn broeders en Bukan zusters? yang luar biasa, saudara? Weet je, we hoeven niet te vrezen voor de Kita kwade. tidak perlu takut terhadap kejahatan. Weet je wat de Bijbel zegt? Hij die in mij is meer dan die in de wereld is. Tuhan, Roh Kudus yang ada dalam diri kita lebih besar dari apapun di dunia ini. Ik geloof, God heeft u en mij de geestelijke autoriteit gegeven. Tuhan sudah memberikan otoritas Roh Kudus kepada saudara dan kepada saya. Weet je, wanneer de kwade ons wil aanvallen, Pada saat si jahat mau menyerang kita, weet je dat u die autoriteit wat u hebt ontvangen in Jezus Christus, bahwa kita memiliki otoritas yang dari Roh Kudus, weet je, om te zeggen, duivel, in de naam van Jezus, je zal moeten wijken, in Jezus' kita naam. akan berkata, iblis, engkau keluar. Weet je, omdat u moet heersen over de kwade. Kita harus berkuasa, kita harus menguasai kejahatan. Niet de kwade over ons. Bukan kejahatan menguasai kita, Weet je, omdat Christus woont in ons. karena Kristus hidup di dalam kita. Weet je, Christus heeft alles overwonnen op de kruis van Golgotha. Kristus sudah menang di atas bukit Weet je, Golgota. hij heeft uitgeroepen, het is volbracht. Dan sudah berkata, sudah selesai. Weet je, wat wij moeten leren als christenen, Apa yang harus kita pelajari sebagai orang Kristen, wij moeten de zegeningen wat Jezus heeft behaald op de kruis van Golgotha, weet je, om te ontvangen in zijn naam. kita harus belajar untuk menerima berkat-berkat yang sudah Tuhan Yesus miliki di bukit Golgota. En als wij het woord van God lezen, Kalau kita membaca firman Tuhan, weet je, we moeten het woord van God activeren in ons leven. kita harus mengaktifkan firman Tuhan dalam hidup kita. Weet je, dat heb ik geleerd in mijn leven. Kita sudah belajar dalam hidup kita. Weet je, de duivel loopt niet weg als jij bepaalde dingen gaat roepen. Iblis tidak begitu saja pergi kalau saudara mengatakan. Maar als wij het woord van God hanteren, wat hier staat, Tapi kalau kita melakukan sesuai dengan firman Tuhan, weet je, dan zal de duivel moeten wijken in Jezus' machtige iblis naam. akan lari dalam nama Yesus. Halleluja. Haleluya. Weet je, gisteren las ik, Heer, maak mijn leven naar uw woord. Saya membaca, Maak mijn leven naar uw woord. buatlah hidup saya sesuai dengan firman Tuhan. Halleluja. Haleluya. Het is de woord van God die ons krachtig en sterk maakt. Mijn Firman broeders en Tuhan yang zusters. menguatkan dan memberikan kekuatan bagi kita. Halleluja. Haleluya. Het kwade om van je af te houden is een worsteling. Untuk menyingkirkan kejahatan dari diri kita adalah suatu peperangan. Weet je, de kwade die valt je altijd aan. Karena kejahatan selalu datang menyerang kita. Hij wilde dat wij in de roeping, maar God wilde dat wij in de roeping zal wandelen. Tuhan ingin kita berjalan di dalam panggilan kita, sesuai dengan panggilan. Weet je, niet in je eigen kracht, Bukan dengan kekuatan kita sendiri, maar door de kracht van de Heilige Geest. tapi dengan kekuatan Roh Kudus. Weet je, de vraag is aan u en aan mij persoonlijk vanmiddag. Yang menjadi pertanyaan kepada saudara dan saya siang ini, Wat voor invloed heeft u de wereld in ons? apa pengaruh dunia ini terhadap saudara dan saya? Laten we kijken in Romeinen 12 vers 2. Kita baca bersama-sama Roma 12 ayat 2. Weet je, dit is zo belangrijk. Wat voor invloed heeft u de wereld op ons? Pengaruh apa yang Yes. diberikan dunia ini terhadap diri kita? Dank u, Jesus. Roma 12 ayat 2. Ja. Dank u, Jesus. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Berdasarkan kasih karunia yang dianugerahkan kepadaku,
Aku berkata kepada setiap orang di antara kamu, janganlah kamu memikirkan hal-hal yang lebih tinggi dari apa yang patut kamu pikirkan. Tapi hendaklah kamu berpikir begitu rupa, sehingga kamu menguasai diri menurut ukuran iman yang dikaruniakan Allah kepada kamu masing-masing. Amen. Amen. In de andere vertaling staat dit. U moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld. Dalam terjemahan yang lain dikatakan kita jangan menyesuaikan diri kita dengan dunia ini. Wij leven wel in deze wereld, Kita memang hidup di dunia maar we ini, zijn niet van deze wereld. tapi kita tidak berasal dari dunia ini. Weet je, de Heer heeft ons geplaatst in zijn koninkrijk. Tuhan sudah menempatkan kita dalam kerajaannya. En in zijn koninkrijk Dalam kerajaannya, geldt andere regels dan in deze wereld. peraturannya beda dengan peraturan di dunia ini. Weet je, hij roept u dat u niet moet aanpassen aan deze wereld. Tuhan memanggil kita, tapi kita tidak menyesuaikan diri dengan peraturan dunia ini. Maar veranderen door uw gezindheid te vernieuwen. Tetapi berubah oleh karena perubahan akal budi kita. Weet je, onze gezindheid moet vernieuwd worden. Akal budi kita harus dirubah. Weet je, wij moeten niet leven vanuit de vlees. Kita tidak bisa hidup dari kedagingan saja. Wij moeten leven uit de gezindheid van Christus in ons. Kita harus hidup sesuai dengan Kristus. Christus, halleluja. Haleluya. Weet je, omdat wij wederom geboren zijn. Karena kita sudah lahir baru, saudara. Weet je, 43 jaar geleden, 43 tahun yang lalu, weet je, kwam ik tot bekering. Ayub bertobat. Weet je, de jaren daarvoor, 20 jaar daarvoor, 20 tahun sebelumnya, heb ik altijd geleefd in de duisternis, niet in het licht van Christus. hidup di dalam kegelapan. Weet je, ik ging wel naar de kerk, Tetap pergi ke gereja, weet je, maar ik deed mijn eigen wil, mijn eigen zin. tetapi melakukan keinginan sendiri, kehendak sendiri, Weet je, ik leefde in de zonde. hidup di dalam dosa. Maar prijs God, Tapi puji Tuhan, 43 jaar geleden, 43 tahun yang lalu, weet je, de Heer mij getrokken heeft uit die duisternis. Tuhan menarik dari kegelapan. Halleluja. Haleluya. Dat Hij mij geplaatst heeft in zijn wonderbare licht. Dan menempatkannya dalam terang yang ajaib. Weet je, en door alles heen wat ik afgelopen jaren heb meegemaakt met mijn vrouw en mijn kinderen en mijn kleinkinderen. Banyak hal peristiwa yang dilalui. Weet je, de Heer was altijd met ons. Tuhan selalu beserta mereka. Hij tilt ons altijd op in de problemen en ook in de moeilijkheden. Tuhan selalu membawa keluar dari masalah. Weet je, u moet niet denken dat God is altijd met ons als wij de overwinning hebben of als wij vreugde hebben. Jangan saudara berpikir kalau saudara memiliki kemenangan atau saudara bersuka cita. Weet je, ik heb nog ervaren in mijn leven. Saya boleh mengalami dalam hidup ini. Weet je, ik ervaar de kracht van God als ik moeilijk heb, als ik strijd heb of als ik ziek ben. Saya mengalami kuasa Tuhan kalau saya sakit atau kalau saya mengalami kesusahan. Weet je, dan ervaren wij samen met mijn vrouw. Dan Bapak Ayub mengalami sama dengan istri. Weet je, dat de Heer ons optilt. Tuhan mengangkat mereka. Oh, halleluja. Haleluya. Weet je, de kwade die probeert ons weer om te ontmoedigen. Kejahatan iblis berusaha untuk menjatuhkan mereka. Maar de Heilige Geest wekt ons op. Tapi Roh Kudus mengangkat mereka. Oh, in Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Weet je, we leven in een tijd Kita hidup di waktu ini als christenen. sebagai orang Kristen. Weet je dat we vol van de Heilige Geest moeten zijn. Kita harus penuh dengan Roh Kudus. Weet je, als wij vol zijn van de Heilige Geest, Kalau kita dipenuhi oleh Roh Kudus, dan moet je leeg zijn van jezelf. Dit is belangrijk. ya. Als je vol bent van de Heilige Geest, Kalau kita dipenuhi oleh Roh Kudus, dan moet je leeg zijn van jezelf. kita harus mengosongkan diri kita. Halleluja. Haleluya. En als je vol bent van de Heilige Geest, Kalau kita dipenuhi dengan Roh Kudus, dan kun je nooit vol zijn van jezelf. ya, tidak akan bisa dipenuh dengan egoisme kita. Je bent vol van jezelf, of je bent vol van de Heilige Geest. Atau Alle twee kita kan niet. penuh dengan Roh Kudus atau penuh dengan diri kita sendiri. Begrijp je dat vanmiddag? Saudara mengerti itu? Weet je, wees vol van de Heilige Geest. Biarlah saudara dipenuhi oleh Roh Kudus. Weet je, vol van de Heilige Geest, Saudara dipenuhi dengan Roh Kudus, weet je, dat krijg je niet zomaar rechtstreeks vanuit de hemel. saudara tidak terima begitu saja dari surga, saudara. Weet je, vol van de Heilige Geest Dipenuhi is, oleh Roh Kudus, weet je, je moet, zoals de Bijbel zegt, je moet dorsten en honger naar de gerechtigheid. saudara seperti yang di Alkitab katakan, saudara harus benar-benar merindukan, menginginkan, Weet je, en dat zul je verzadigd worden met de gerechtigheid. kebenaran dan kebaikan Tuhan
Tuhan dan saudara akan dipenuhi oleh kebenaran Ik Tuhan. geloof wanneer je vol bent met de Heilige Geest. Kalau kita dipenuhi oleh Roh Kudus, Weet je wanneer stormen komen en problemen komen. saat masalah gelombang datang, Weet je, zal de Heilige Geest u en mij helpen. Roh Met Kudus akan op te menolong kita overwinnen. untuk menang Oh, in Jezus dalam naam. nama Yesus. Weet je, het kwaad van je af te houden in de worsteling dat je dagelijks te maken hebt. Elke dag. Kita harus berjuang untuk mengalahkan si iblis yang mempengaruhi hidup kita setiap hari. De vraag is aan u vanmiddag. Pertanyaannya siang ini, Hoe zit het met ons vanmiddag? bagaimana dengan hidup kita siang ini? Jagen wij als christenen naar de goede dingen of naar de slechte dingen? Apakah kita mengejar hal-hal yang baik atau hal-hal yang jahat? Of houden we van het kwaad van ons af? Atau kita jauh menyingkirkan yang jahat dari kita? Weet je, als het goed is, Kalau hal itu baik, weet je, dan willen wij de kwade dingen niet meer doen. kita tidak mau lagi melakukan hal yang jahat. Weet je, dan hebben we de verlangen om de wil van God te doen in ons leven. Kita merindukan untuk melakukan hal-hal yang baik dari Tuhan. Weet je, wij moeten strijdlustig zijn. Kita harus penuh dengan perjuangan Weet je, om de kwade te kunnen overwinnen in Jezus' naam. untuk mengalahkan kejahatan dalam nama Yesus. Oh, wij moeten de baas zijn over de kwade. Kita harus menjadi bos, harus menguasai itu Weet je, kejahatan. dit is geen hoogmoed wat ik zeg vanmiddag. Bukan hal yang sombong, yang saya katakan. Weet je, saat God ini. heeft ons de geestelijke autoriteit gegeven. Tuhan sudah memberikan otoritas Roh Kudus kepada Weet je, de kita. Bijbel zegt, weet je, de volheid van God woont in ons. Kepenuhan Tuhan hidup dalam kita. En als de volheid van Christus woont in mij, Kalau kepenuhan Tuhan Yesus ada dalam kita, weet je, dan zal elke macht en elke kracht wat niet van God is, zal moeten wijken in Jezus' naam. segala kekuatan yang bukan dari Tuhan akan keluar dalam hidup kita. Geloof je dat vanmiddag? Percaya kau saudara siang ini, Weet je, God wil Tuhan mau dat jij de goede zal doen in zijn koninkrijk. saudara melakukan hal yang baik dalam kerajaannya. Weet je dat we welgevallig zullen zijn Bahwa kita berbahagia en dat we volmaakt zullen zijn dan sempurna doen in deze wereld. di dalam hidup kita ini. Oh, is dat niet wonderbaar, mijn broers en Bukankah itu luar zusters? biasa saudara? Weet je, en ik geloof het kwade heeft Christus al overwonnen op de kruis van Golgotha. Bahwa Tuhan Yesus Kristus sudah mengalahkan kejahatan di Bukit Golgota. Oh, halleluja, wij zijn niet meer slaven van de duivel. Kita bukan lagi budak dari iblis, Wij zijn niet meer slaven van onze vlees. bukan lagi budak dari kedagingan kita. Weet je, we zijn kinderen van de Allerhoogste God. Kita adalah anak-anak Allah yang maha tinggi. Oh, in Jezus' Dalam naam. nama Yesus. En dan zal elke kwade moeten vertrekken in Jezus' naam. Segala kejahatan harus keluar dalam nama Yesus. We worden aangemoedigd om ons niet te laten beïnvloeden door de kwade mensen. Kita harus kuat supaya tidak dipengaruhi oleh kejahatan dari dunia ini. Laat u niet overwinnen Janganlah kamu dikalahkan door de kwade, oleh kejahatan, maar overwin het kwade door het goede. tapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Oh, in Jezus' Dalam naam. nama Yesus. Weet je, omdat de Heilige Geest woont in ons. Karena Roh Kudus tinggal dalam kita. Wij worden aangemoedigd, Kita dikuatkan weet je, om mensen te beïnvloeden. untuk mempengaruhi orang lain, Weet je, om de kwade te overwinnen in Jezus' untuk naam. mengalahkan kejahatan dalam nama Yesus. Weet je, de Heer geeft u dan de kracht en de sterkte, beste vrienden. Saudara, Tuhan memberikan kita kekuatan. Het woord kwaad Kata betekent, kejahatan berarti dat is slecht, tidak baik, verkeerd, salah, onrecht, tidak benar, oneerlijk. tidak jujur. Dat zijn de kwade dingen. Dat is niet van God. Itu hal-hal yang tidak baik, bukan dari Tuhan. En leugens en bedrog. Dan dusta, penipuan, Het kwade is niet zoals God het bedoeld had. kejahatan bukan seperti yang Tuhan inginkan. God wilde dat wij de goede zullen doen. Tuhan ingin supaya kita melakukan yang baik. Heb je ook de verlangen om de goede te willen doen? Saudara rindu untuk melakukan hal yang baik? Heb je de verlangen om in het licht van Christus te willen wandelen? Apakah saudara rindu untuk berjalan dalam terangnya Tuhan? Vanmiddag, morgen op je werk. Hari ini, besok, atau tempat kerja saudara? Weet je dat de wereld kan zien, je baas kan zien dat jij geheel anders bent omdat je Christus hebt leren kennen. Supaya dunia boleh melihat, bahwa saudara boleh melihat bahwa saudara beda dari yang lain. Hoe kunnen we de kwade overwinnen? Bagaimana kita bisa mengalahkan si jahat? Door te doen wat Jezus deed. Dengan melakukan apa yang sudah Tuhan Yesus lakukan. We zijn de discipelen van hem. Kita adalah murid Tuhan Dus Yesus. gaan we
in zijn voetstappen wandelen, Kita harus berjalan dalam jejaknya Tuhan, weet je, dan zullen wij de kwade kunnen overwinnen. sehingga kita boleh mengalahkan si jahat. Nog een keer, door te doen wat Jezus deed, Dengan melakukan apa yang sudah dilakukan Yesus, door Gods werk te doen in ons leven. dengan melakukan pekerjaan yang baik dalam hidup kita. Degene die goed doet, Orang yang melakukan yang baik, doet het werk van God. melakukan pekerjaan Tuhan. Als wij de goede dingen doen in zijn koninkrijk, dan doen we voor God. Kalau kita melakukan pekerjaan dalam kerajaan Tuhan, berarti kita melakukannya untuk Tuhan. Is dat niet wonderbaar, mijn broers en Bukankah itu zusters? luar biasa, saudara? Weet je, God roept u en mij. Tuhan memanggil saudara dan saya, Weet je dat we niet alleen maar bezoekers zullen zijn in de gemeente. bukan hanya sekedar datang ke gereja saja, Weet je dat wij zout der aarde zullen zijn dan kita menjadi garam dunia en het licht der wereld zullen dan zijn. terang dunia. Weet je dat we de wereld kunnen beïnvloeden. Sehingga kita boleh mempengaruhi dunia ini. Weet je, vanmorgen heb ik een getuigenis gegeven over mijn familie. Tadi pagi Pak Yu memberikan kesaksian mengenai keluarganya. Weet je, ik kwam tot bekering. Saya datang bertobat. Weet je, en een paar jaar later, 14 jaar later, 14 tahun kemudian, weet je, toen kwamen al mijn broers, die waren verslaafd aan drugs en aan alcohol, die kwamen allemaal tot bekering. semua saudara, keluarga yang tadinya ketergantungan obat, bertobat datang semua kepada En Tuhan. zelfs mijn vader en moeder komen tot bekering. Bahkan orang tuanya, ayah dan ibu juga Halleluja. bertobat. Weet je Haleluya. waarom? Tahukah kenapa saudara? Niet omdat ik geweldig was, Bukan karena Pak Yu luar biasa, niet omdat mijn vrouw geweldig bukan was. karena ibu juga luar biasa. Weet je, we hebben de liefde mogen laten schijnen in onze familie. Mereka boleh menunjukkan kasih yang dari Tuhan dalam keluarga. Weet je dat ze het mogen zien? Ze zijn werkelijk veranderd. Dan mereka boleh melihat benar-benar ada perubahan. Want ik kon herinneren dat mijn schoonmoeder zei tegen mijn vrouw: Ingat waktu ibu mertua mengatakan oh, kepada dat is maar even na 2 jaar, dan gaan jullie niet meer naar die kerk. setelah 2 tahun kalian nggak akan pergi ke gereja itu lagi. We zitten nu al 43 jaar in de volle evangelie. Sudah 43 tahun saudara In Jezus' naam. melayani Tuhan, Maar door alle strijd heen, melewati segala perjuangan, door alle problemen heen, segala masalah. weet je, hebben we mogen ervaren dat God ons altijd optelt. Tuhan selalu mengangkat mereka. U moet niet denken dat een voorganger een makkelijke baan heeft. Jangan berpikir bahwa seorang voorganger itu pekerjaan yang gampang. Weet je, als God je niet roept, dan moet je niet aan beginnen. Kalau Tuhan tidak memanggil saudara, saudara tidak boleh memulai. Dan krijg je koppijn van. Dan bisa pusing. Ik spreek over ervaring. En voor de Christ gaat het beamen. Of hier niet, hè? In Nijmegen is het niet. Pak Yu Alleen in menceritakan Leerdam. pengalaman sendiri. Di juga, tapi nggak di sini saudara, tempat lain. We hebben het meegemaakt in de gemeente, voor de Christ weet dat ook. Bapak mengalami di jemaat Met sendiri de dan Kris opstrijd in de juga gemeente. ada perjuangan di dalam gereja. Maar ik wist en mijn vrouw wist, de Heer heeft ons geroepen. Bij naam. Mereka tahu bahwa Tuhan sudah memanggil mereka. Niemand heeft mij uitgekozen om voorganger te zijn. Bukan manusia yang memanggil mereka untuk De menjadi hamba Heer heeft Tuhan. op mij persoonlijk Tapi gekozen. Tuhan yang memanggil mereka menjadi hamba Tuhan. Door alle stormen heen. Melewati segala gelombang. En dan zie ik als een genade van God. Melihat sebagai kemurahan Tuhan, En als de liefde van God. sebagai kasih kemurahan Tuhan, Dat het tot heden de Heer mag dienen. sampai hari ini bisa melayani Tuhan. Oh, halleluja. Dat is Haleluya. genade. Itulah kemurahan Tuhan. Weet je, dat is een genade. Als jij door alle storm gaat overwinnen, dat is de liefde van God en de genade van God. Itulah kemurahan Tuhan kalau bisa terus melewati perjuangan permasalahan Oh, in Jezus' dalam naam. nama Yesus. Door het goede te doen, Dengan melakukan hal yang baik, verspreiden we het licht. kita menyebarluaskan terang. Jij bent geroepen om het licht van Christus te laten schijnen. Saudara dipanggil untuk menyampaikan terang Tuhan. Halleluja. Haleluya. Is dat niet wonderbaar? Bukan itu luar biasa? Licht schijnt niet alleen in uzelf, Terang tidak bercahaya dalam diri saudara sendiri. maar omdat we verbonden zijn met de krachtbron van Christus. Tapi karena kita terikat dengan terangnya dari Tuhan. Weet je, de taak die voor ons ligt, Tugas yang harus kita emban is nooit zo groot en krachtig. tidak pernah sebesar dan sekuat Weet je, door de Heilige Geest die in ons woont. seperti Roh Kudus yang ada dalam diri kita. Oh, is dat niet wonderbaar? Bukan itu luar biasa saudara? Weet je, u moet verbonden zijn met de krachtbron. Saudara harus ada hubungannya dengan sumber kuasa itu. Ook in Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Weet je, dat is zo belangrijk. Ini sangat penting saudara. Weet je,
Hoe laat ik mijn licht schijnen? Bagaimana saya menyinarkan cahaya saya? Weet je, we moeten de licht laten schijnen dat de mensen kunnen zien. Kita harus menjadi terang supaya orang lain bisa melihat terang kita. Weet je, om de licht te laten schijnen, Untuk bisa membuat terang, weet je dat je verbonden bent met de krachtbron van Christus. kita harus ada hubungan, ada ikatan dengan terang, sumber terang itu. De eerste is dat je eerlijk bent naar God toe. Nah, pertama-tama kita harus jujur sama Tuhan. Weet je, binnenkort moeten we allemaal een belastingformulier invullen. Dalam waktu dekat kita semua harus membayar, mengisi formulir pajak. Moet je eerlijk zijn in het invullen van de Kita belastingformulier. harus jujur mengisi formulir pajak. Ja, Ya, en God ziet alles. Tuhan melihat semua. Weet je, ik kom niet om jullie te veroordelen. Dia datang untuk menghakimi saudara, Weet je, ik probeer u te bemoedigen en u op te bouwen. tapi untuk memberikan semangat dan menguatkan saudara. Weet je, je moet eerlijk zijn tegen je man en tegen je vrouw. Saudara selalu jujur terhadap saudara dan istri, En ook suami saudara. tegenover je voorganger. Juga en zijn terhadap vrouw. perhangat dan saja. Weet je, dat is zo belangrijk in de gemeente. Itu sangat penting di jemaat. Je kan niet, weet je, sommige christenen zeggen tegen mij, oh, ik ben eerlijk tegenover God. Dia mengatakan saya jujur sama Tuhan. Weet je, als je eerlijk bent tegenover God, Kalau saudara jujur sama Tuhan, ben je ook eerlijk tegenover je man en je vrouw en ook naar je voorganger. saudara pasti harus jujur terhadap suami atau istri atau terhadap hamba Tuhan di tempat ini. Weet je, dat is zo belangrijk. Itu sangat penting saudara. Hoe ga ik om met leugentjes om mijn bestwil? Bagaimana saya? Kent u dat ook allemaal? Ya, We moeten eerlijk zijn in die dingen. Halleluja. Weet je, ik ga u geen wet leggen vanmiddag. Weet je, ik probeerde het woord van God te brengen dat wij, als wij in die lichaam wandelen, dan moet u ook eerlijk zijn. Kalau kita berjalan dalam terang itu kita juga harus selalu jujur. Halleluja. Haleluya. En de tweede punt is Hal yang kedua, om trouw te zijn. untuk tetap setia. Trouw te zijn naar God toe. Setia terhadap Tuhan, Weet je, trouw te zijn, weet je, naar je man en naar je vrouw toe. setia terhadap suami dan istri, Weet je, trouw te zijn ook in de gemeente, als je hier in deze gemeente hoort. setia ditempatkan di mana kita berada. Weet je, dat is belangrijk. Ada sangat penting Wij als voorgangers en als leiders, sebagai hamba Tuhan, weet je, als je mensen vrijzet in de gemeente, kalau kita ditempatkan di jemaat, als we mensen vrijzetten in de gemeente met bepaalde taken op bediening, kalau menetapkan berapa orang dalam tugas, weet je dat je trouw zal zijn. bahwa kita setia melakukan tugas itu. Weet je, in Leerdam, Contohnya di Leerdam, in Leerdam is het zo, de dienst begint om 10 uur. ibadah mulai jam 10. Weet je, al die mensen die taak hebben in de gemeente, Semua orang yang bertugas die di je gereja stoelen ini, klaar moeten zetten, yang mengatur kursi, die koffie klaar moeten yang zetten, menyediakan kopi, en de aanbiddingsteam de spullen op te zetten, yang mengatur podium untuk die komen om 8 uur. mereka datang jam 8 Dan kom ik om 9 uur aan. dan datang Pak Yop jam 9. Weet je, dan staat de koffie al klaar, Kopi sudah ada, dan staan de stoelen al klaar, kursi sudah teratur, de thee staat al klaar. teh juga sudah ada. Weet je, voordat wij gaan bidden, Sebelum berdoa, gaan we een kopje thee drinken met elkaar. sebelumnya minum kopi dulu, minum teh dulu, Weet je, dan gaan wij met elkaar bidden. dan setelah itu sama-sama berdoa. Weet je, iemand is daar verantwoordelijk voor. Ada satu orang yang bertanggung jawab untuk itu. Weet je, ik bel hem niet elke zaterdagochtend, joh, vergeet niet morgen om 8 uur daar te zijn. Pak Yop tidak menelepon orang yang bertanggung jawab itu Sabtu pagi supaya besok jangan lupa hari Minggu. Als ik dan kom, is altijd alles klaar. Tapi dia sudah selalu setia datang jam 8. Zo moeten we ook trouw zijn in het koninkrijk van God. Kita juga harus seperti itu, setia dalam kerajaan Als Tuhan. wij niet trouw zijn in die kleine dingen, kan God jou nooit gebruiken Kalau voor kita grote tidak dingen. setia dalam perkara-perkara kecil, kita tidak bisa dipercayakan dalam perkara yang besar. Vraagt u maar aan mijn vrouw. Tanya aja kepada Ibu Yop. Weet je, toen ik in 1970 tot bekering kwam, Tahun 70 waktu lahir baru, weet je, ging ik naar de gemeente van Johan Maasbach Wereldzending in Leerdam. pergi ke gerejanya Pak Masbah di Leerdam. Weet je, 18 jaar 18 tahun heb ik elke zondag de stoel klaargezet met vreugde en met blijdschap. Dat was mijn bediening. 18 tahun menyusun kursi setiap minggu dengan setia, dengan suka hati. Dat was mijn bediening. Ik was blij. Itu pelayanannya. Alleen de stoel klaarzetten. Hanya menyusun kursi. Maar tegenwoordig
Saat ini Mensen die pas tot bekering komen, die willen alles doen. Die willen voorhanger worden, die willen... orang yang baru bertobat ingin menjadi pendeta. Ik was blij, 18 jaar. Ayub sangat senang sekali melakukan menyusun Toen kursi. waren onze kinderen nog klein. Elke zondagochtend zetten we de stoelen klaar. Waktu anak-anak masih kecil, setiap hari Minggu pagi sama-sama menyusun kursi. En God heeft mij beloond. Dan Tuhan Ik zeg het berikan op een hadiah eerlijke manier vanmiddag. dengan cara yang jujur, Trouw te zijn aan God. setia selalu sama Tuhan. Weet u, dat is ook in het licht, dat u het licht laat schijnen, ook naar de gemeente. Itu adalah salah satu juga menyampaikan terang, menunjukkan terang Tuhan yang ada dalam diri Hoe kita. trouw ben jij in jouw huwelijk? Apakah saudara setia dalam pernikahan saudara? Dat is belangrijk. Sangat penting. Natuurlijk, er kan stormen zijn in je huwelijk. Pasti selalu ada Dat is gelombang ook bij ons, ook thuis, ook zo. juga dalam rumah Maar tangga dat geeft mereka. allemaal niet. Tapi tidak apa-apa, Weet je, wij kunnen altijd bij de Heer brengen. kita selalu datang sama Tuhan. Weet je, tegenwoordig is het zo, Saat ini met saudara, de jonge generatie, generasi yang ik muda praat niet over de wereld, dan tidak bicara dengan dunia, weet je, mensen in de volle evangelie, orang-orang yang di gereja Injil sepenuh, ze hebben problemen in hun huwelijk. mereka mengalami masalah dalam rumah tangga, Weet je, dan krijgen ze gesprekken mereka mendapatkan berbicara, en gesprek, ya. dan 2 of 3 gesprekken, Ada 2 atau 3 kali zien ze niet pertemuan, meer zitten, dan nemen ze een besluit om uit elkaar te gaan. tidak bisa bersatu lagi dan mereka harus untuk bercerai. Maar ik geloof met mijn hele hart, de Heer, God wil ons daarin helpen. Saya percaya dengan sepenuh hati bahwa Tuhan pasti mau menolong kita dalam hal itu. We moeten trouw zijn in onze huwelijk. Kita harus setia dalam pernikahan kita. Hoe trouw ben jij op je werk? Bagaimana setia Hier saudara heb ik een aantekening gemaakt. dalam Hoe pekerjaan trouw saudara? ben jij op je werk? Apakah saudara setia dalam pekerjaan saudara? Kan de baas op jou rekenen? Apakah bos saudara bisa mengandalkan saudara? Weet je, het is belangrijk dat je trouw bent, weet je, op je werk. Sangat penting kalau saudara setia dalam pekerjaan saudara. Weet je, als het goed is, weet de baas dat jij een wederomgeboren christen bent. Dan saudara, bos saudara akan tahu bahwa saudara sudah bertobat. Weet je, ik heb 43 jaar bij een bedrijf gewerkt, op kantoor. Selama 43 tahun bekerja dalam perusahaan, Weet je, kantor. ik was manager in een groot bedrijf. Pak Yuk sebagai manajer dalam perusahaan yang besar, Weet je, ik kwam altijd op tijd. selalu datang tepat waktu. Weet je, we werken dan variabel. Bekerja banyak hal yang dikerjakan, Ik reis door Europa, Azië heen. banyak ke luar negeri. Weet u, en als ik op kantoor was, Kalau Pak Yuk sedang ada di kantor, als ik om 7 uur moet beginnen, kalau mulai bekerja jam 7, weet je, ben ik 6:15 daar al op mijn werk. jam 7 kurang seperempat sudah di tempat. Halleluja. Haleluya. En als ik kijk in de gemeente van God, Kalau saya melihat di jemaat Tuhan, weet je, als de dienst om 10 uur begint, kalau ibadah mulai jam 10, de ene komt om 10:15, ada yang de datang, ander komt om 10:30. ada yang datang jam 10 lewat seperempat, ada yang Dan datang mag setengah je, 11. dan mag je 3 keer doen op je werk, dan roep je de baas jou, dan ga je zich ontslagen. Kalau saudara seperti tempat bekerja, bos saudara akan manggil saudara dan saudara dipecat. Weet je, maar in de koninkrijk van God Dalam kerajaan moeten we Allah leren om discipline te hebben in de koninkrijk harus van God. belajar disiplin dalam kerajaannya Tuhan. Weet je, de meeste gemeentelid bij mij in Leerdam zijn Hollandse mensen. Kebanyakan dari anggota jemaat Pak Yop adalah orang Belanda. De meeste is Hollandse mensen, 70%. 70% adalah orang Belanda. Weet je, en hun kijken naar mij. Mereka melihat contohnya Pak Yop, Dit is geen hoogmoed wat ik zeg. bukan yang Weet je dat ik meninggikan diri, een man ben van discipline. adalah seorang hamba yang disiplin. Weet je, wanneer het 10 uur is, Kalau jam 10, of er 20 mensen zitten of 30, pas 20 orang atau 30 orang yang hadir, om 10 uur begint mijn dienst. Klaar met tijd. selalu dimulai jam 10. Weet je, wij moeten discipline hebben, we moeten trouw zijn in die dingen. Kita harus disiplin dan setia dalam hal-hal yang kita kerjakan. Oké, de andere punt is vriendelijkheid. Hal yang ketiga adalah keramah tamahan. Ben ik vriendelijk naar de mensen uit mijn omgeving? Apakah saya ramah terhadap orang-orang di sekitar saya? Hoe gedraag ik, weet je, dit is belangrijk. Hoe gedraag ik me op de weg als ik in de auto rijd? Bagaimana cara saya menyetir, saya mengemudi
Halleluja. Haleluya. Weet je, wij moeten niet alleen vriendelijk zijn in de kerk, Kita tidak hanya ramah di gereja maar saja, ook in je auto. tapi juga di mobil. Halleluja. Haleluya. Weet je, dit is zo belangrijk. Ini sangat penting, saudara. Hoe spreek ik over een andere wanneer die persoon niet bij is? Bagaimana saya membicarakan seorang pada saat dia tidak ada di tempat. Halleluja. Haleluya. Weet je, God wil hebben dat we in die licht zullen wandelen met broeders en zusters. Tuhan ingin supaya kita berjalan dalam terangnya. Over vergeven. Mengenai pengampunan. Weet je, mensen hebben misschien jou gekwetst. Mungkin ada orang lain yang menyakiti saudara. Misschien hebben mensen jou pijn gedaan. Atau membuat sakit hati saudara. Misschien hebben mensen over jou geroddeld. Atau membuat merodel saudara. Gosip saudara. Misschien heb je man of je vrouw dat gedaan. Atau mungkin suami atau istri saudara yang melakukan itu. Weet je, God roept ons om elkaar te vergeven. Tuhan memanggil kita untuk saling mengampuni. Want als jij niet vergeeft, Kalau kita tidak mengampuni, weet je, dan zit je in die gevangenis. kita ada dalam penjara. Oh, in Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Weet je, het is zo moeilijk om mensen te vergeven. Sangat susah untuk mengampuni orang. Maar ik geloof met mijn hele hart en met mijn hele ziel. Saya sangat percaya dengan segenap hati, segenap jiwa Weet je, saya. als wij vol zijn van de Heilige Geest. Kalau kita penuh dengan Roh Kudus, Weet je, Heer, help mij. Tuhan tolong saya Om die broeder, om die zussen te vergeven. untuk saudaraku itu. Untuk saya mengampuni saudaraku. Om je man of je vrouw te Untuk vergeven. mengampuni suami saya, untuk mengampuni istri saya. Halleluja. Haleluya. Weet je, heb een geest van vergevenheid. Ada roh pengampunan dalam diri kita. Halleluja. Halleluja. Morgen zei ik ook in Venlo. Tadi pagi juga saya katakan di Venlo, Weet je, mensen hebben ook over ons geroddeld in de kerk. orang-orang lain juga gosip kita di gereja. Weet je, ik ben ook maar een man van vlees en bloed. Saya adalah manusia biasa yang terdiri dari darah dan daging. Weet je, dan mens ben je kwaad. Ya, orang lain bisa melihat kita ada yang jahat yang tidak baik, Maar de Heer helpt mij. tapi Tuhan tolong saya Heer, om je broeder, om je zuster te vergeven. untuk mengampuni saudaraku itu Oh, in Jezus' naam. dalam nama Yesus. Weet je, ik ervaar dat heel mensen die gekwetst worden, weet je, en je kan je man of je vrouw of je kinderen of je misschien ook je voorganger, dat je niet kan vergeven. Ada orang yang terluka saudara, tidak bisa mengampuni suaminya atau istrinya atau tidak bisa mengampuni hamba Tuhan. Weet je, ik heb mogen leren. Wij hebben het in de praktijk mogen leren. Kita boleh belajar, Pak Yo bisa belajar dalam praktek sehari-hari. Wanneer je die stap neemt van vergevenheid naar die persoon, Kita harus mengambil langkah menuju orang itu weet je, dan kom je zelf ook vrij. dan saudara bisa bebas Oh, in Jezus' naam. dalam nama Yesus. Hij heeft jou en mij niet gered, weet je, om alweer in die gevangenis te gaan zitten. Saudara, kita diselamatkan bukan untuk tetap tinggal dalam penjara itu. Maar dat we uit die gevangenis zullen Kita gaan. harus keluar dari penjara itu Oh, in Jezus' naam. dalam nama Yesus. Dus vanmiddag is zo opnieuw dat de Heer u roept. Siang hari ini kita dipanggil kembali Dat je zout der aarde zult zijn. menjadi garam dunia En het licht der wereld dan zult zijn. terang dunia. Hebt u die verlangen ook vanmiddag? Saudara memiliki kerinduan itu, De Heer zal u daarin helpen. Tuhan pasti menolong Als saudara. u zegt vanmiddag, Heer, ik wil de keuze maken vanmiddag. Kalau Tuhan mengatakan, saudara mengatakan, Tuhan saya mau memilih untuk ikut Tuhan, Heer, om de zout der aarde te zijn. untuk menjadi garam dunia ini, Heer, om het licht der wereld te untuk zijn. menjadi terang dunia ini. O Heer, help mij. Tolong saya Tuhan. Als u wandelt in het licht Kalau saudara berjalan dalam terang en dat u de zout der aarde is, dan menjadi garam dunia ini, weet je wat gebeurt er? apa yang terjadi saudara? Dan verheerlijk je God. Saudara memuliakan Tuhan. Dat hebben we gelezen vanmiddag. Kita sudah membaca siang ini. Vers 16 zegt dit. Laat uw licht schijnen voor de mensen. Ayat 16. Dank u, Jezus. Ja. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang Omdat zij uw goede werken zien supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik en uw Vader die in de hemelen is verheerlijkt. dan memuliakan Bapamu yang di surga. Halleluja. Haleluya. Weet je, als u in het licht wandelt, Kalau saudara berjalan dalam terang, als u de zout der aarde bent, kalau saudara menjadi garamnya dunia ini, dan verheerlijk je God. dan saudara memuliakan Tuhan. Weet je, jij en ik zijn geroepen, Saudara dan saya dipanggil weet Tuhan je, om God te beheerlijken. untuk memuliakan Tuhan. Niet alleen met liederen, Bukan
hanya sekedar lagu saja, nyanyian saja, maar ook door onze levensstijl. tapi gaya hidup kita, cara Ook hidup in Jezus' naam. dalam nama Yesus. Oh, wees enthousiast in de Heer. Mari kita semangat, saudara. Wees enthousiast in de Heer. Semangatlah, saudara. Weet je, als er strijd komt, weet je, wederstaan het in Jezus' naam. Kalau kita mengalami permasalahan, Wederstaan het in Jezus' naam. Wederstaan het in Jezus' naam. Apa tuh di bahasa Indonesia? Wederstaan? Ja. Niet accepteren. Oh, wederstaan. Ja, ja. Kita menolak. Ja, menolak. Ja, oké. Duidelijk. Wederstaan in Jezus' naam. Kita menolak itu kejahatan dalam Halleluja. Tuhan. Halleluja. Weet je, laten we voor elkaar bidden. Mari kita saling berdoa, saudara. Weet je, bid voor je voorganger en zijn vrouw. Berdoa untuk hamba Tuhan dan istrinya. Bid voor de gemeente. Berdoa untuk jemaat ini. Het is belangrijk om te bidden. Sangat penting untuk berdoa. Weet je dat je elke dag je voorganger en zijn vrouw en zijn kinderen tot de troon van God brengt. Dan setiap hari kita mendoakan hamba Tuhan dan anak-anak mereka untuk masuk dalam hadirat Tuhan. Weet je dat de Heer hen wil beschermen. Dan Tuhan memelihara hidup mereka. Weet je dat het moet zo zijn. Dan seharusnya, saudara. Weet je dat de voorganger en zijn vrouw. Dan voorganger dari istrinya. Dat hij zijn werk met vreugde en blijdschap mag doen. Mereka melakukan pekerjaan dengan sukacita. Weet je, ik vertel het niet alleen hier. Saya tidak mengatakannya di tempat ini saja. Ik vertel het ook in mijn gemeente. Juga di jemaat saya di Leerdam. Halleluja. Halleluja. Weet je, we zijn om elkaar te dienen. Kita sama-sama untuk melayani. Oh, in Jezus' Dalam naam. nama Yesus. Kom, laten we gaan staan. Mari kita bangkit berdiri, saudara. Oh, in Jezus' Dalam naam. nama Yesus.